Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv Naiv Thoj zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv xav los tham me ntsis txog ntawm uas khub niam txiv, nim no tus niam deev hluas nyob rau sab qaum teb na yom, uas ob peb hnub dhau los no es nrov nrov ntawm na yom. Ces kuv xav coj los tham me ntsis tias nws muaj teeb meem li cas tshwm sim dab tsi ntxiv thiab no na yom. Ces kuv yuav coj peb los mus saib thiab zoo li cas rau li cas lawm. Muaj coob leej nej kuj pom pom nyob rau tom Facebook lawm thiab yom, tab sis muaj qee leej qee tus lawv kuj tsis tau pom thiab ces kuv muab coj los tso me ntsis rau peb saib thiab peb ho sib tham ua ke mus. Es muaj li cas los nej ua siab ntev nrog kuv pais mloog na yom. Kuv rov qab tso me ntsis qhov qub rau hauv no thiab yom, coj peb tsis tau pom los nej thiaj nkag siab. Saib na, saib na, saib na, nyuj muab nrau nws tev lov nthoj, saib na, muab npam li npam. Ua zoo saib na, nej cov niag uas nim nrog nws khi os, nim mus nrog txhom mus nrog nws khi os, nej yuav mas, nej tsis ceev faj, nej twb yuav mas tom tej no thiab, nyuj twb muab nej nrau thiab, nyuj twb tsis nrau nej, nyuj tseem muab nej noj thiab. Pab niag uas mus nrog nws txiv ua ib nqag ib nqag na, ceev faj, kev npam los txog twb tsis yog nej poj niam, nej mus ua cuag yog nej poj niam, nej mus ua cuag nim yog nej nrog ua tib si thiab. Thaub dau hau los laus ntawd los tseem yuav mag ntxiv. Thaum ntej no mas tsov tseem muab thaub dau hau ntawd tom, nej ntsia, thaub dau hau los tseem mag tsov tom, twb tsis yog nws tus poj niam na, nws tseem mus ntaus tib si thiab. Tus no mas ceev faj, teb chaws twb tsis muaj tsov los tsam peb tsov los muab tom. Sawv tsees mas, sawv tsees mus ntaus nyuj mas los ua cas tseem nyob lawm koj pw ib tug qhov ncauj daj li yuav tuag na, mus ntaus nyuj kiag mog. Ob, li no xwb tseem tsis tau haum, ua cas es tsis ua nws kom nws pab txha tawm plaws sab nraum no yog cas nej nim hlub luaj li os. Thaum ntaus luag tus neeg mas ntaus cuag luag tsis yog neeg, nyuam qhuav ntxim tsawg sawm nyuam qhuav ntxim. Tom ntej no mas tseem lov duav kiag. Cas tus pab txha nraub qaum tsis tawm plaws thiab ne? Nyuam qhuav ntxim xwb cov neeg siab phem zoo no, koj saib nws tseem hnav lub tsho qub thiab lub ris qub na. Ntuj mas pom ntsoov, ntuj muaj qhov muag tiag tiag. Zaum no lawv tso nyuj nrau xwb, lwm zaus mas lawv tso tsov tom, lwm hnub mas lawv tseem tso ntxhw caum thiab. Nyuam qhuav ntxim, nyuam qhuav ntxim tsawg sawm. Nej nim paub hlub nej tus neeg npaum ko yog nim muab tsib nyuj qus rau. Ntawm no ces kuj yog thaum uas ntsib teeb meem ntawd tag los mus rau tom qab tsis ntev no xwb ces nkawd kuj uas tsis paub tias sib nrauj los tsis tau yom, tab sis mas kuj muaj ib qho video uas yog tus niam thiab tus niam tais kuj los tham me ntsis thiab, tej zaum nej yeej pom lawm thiab, ib pliag kuv mam li muab tso rau hauv no rau nej saib tias niam tais yog tus twg na yom. Ces nyuj muab nws nrau no yom, raws li qhov lawv hais na, nws muab poj niam ntaus ntaus na, ntshe npam nws los yog ua cas, nyuj thiaj muab nws nrau nws sab tes uas nws ntaus poj niam no thiab ntaus ntaus tus hluas nraug na yom, thiaj li dam ib yam li qhov nej pom no na. Ntsia daim duab no tus neeg mas ntxim sab kawg nkaus li, ntsej muag daj tag li yom. Es lawv kuj hais tias nyuj nrau no tab sis kuj tsis paub tias yog mus saib nyuj sib nraus pom los yog nyuj nyob tom tshav muab nws nrau, qhov ntawd kuj tsis paub tseeb thiab. Ces lawv ib txhia thiaj hais tias yog kev npam no yom, tab sis kuj tsis paub. Nyob rau ntawm nej txhua leej txhua tus txoj kev xav seb nej ho xav li cas. Tej zaum kuj yog kev npam thiab los kuj muaj rau qhov tias tus poj niam ntawd tej zaum nws kuj tau tham tab sis mas nws tsis tau deev ne yom. Tej zaum kuv xav mas tej zaum nws tsis tau deev thiab. Ho yog tias nws deev lawm no mas tej zaum nws yuav tsis npam tus txiv li no thiab no na yom, qhov kuv xav xwb. Ho yog tsis tau deev no ces tus txiv muab ntaus hnyav dhau na yom, ces thiaj li npam tus txiv ces tus txiv thiaj li tes dam tas. Tsis muaj poj niam los tu thiab yuav ua li cas na yom. Peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum xyuas qhov tseeb noog qhov tseeb rau peb mam li hais na. Peb tsis txhob hais tias mob siab dhau ces ntaus tas mam tham no na yom. Thaum koj siv dag siv zog thiab koj muab luag tsim tas ces thaum no luag tsis tau ua muaj tseeb npaum li qhov ntawd ces kev khaum kev npam thiaj rov qab los raws cuag yus no na yom. Ces peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum saib qhov tseeb. Ntawm no yog tus poj niam uas nws twb tau mus nyob tom niam tais tsev na yom, ces nws kuj tawm los ua ib qho video li qhov nej pom no thiab. Kuv yuav tsis tso qhov video yom, kuv tso duab me ntsis no rau nej saib xwb. Ces kuj tsis paub tias yog kev npam los yog li cas na, sawv daws sib cog xav seb puas yog. Luag hais tias lub ntuj thiab daim av na yom, yeej muaj qhov muag na. Yog yus tsis tau ua muaj npaum li tib neeg iab liam yus ces yus yeej yuav tsum tsis muaj kev npam. Qhov no tej zaum lawv kuj iab liam nws hnyav zog lawm thiab ces nws thiaj li muaj kev npam ua rau nws lov tes li no. Tom ntej no tsis paub tias tseem yuav lov ceg ntxiv los tsis paub na yom. Rau qhov neeg siab phem ces ntuj yeej tsis pab li, tam sim no ntuj nyob qis qis ib yam li lawv hais. Tus no ces kuj yog tus niam tais na yom. Tus niam tais kuj txom txom nyem thiab tus niam tais thiaj li pab tsis tau lub sij hawm lawv muab ntaus ntaus ntawd. Ib leeg kuj nyob ib lub zos ces kuj tsis pom thiab yom. Ces niam tais nkawd kuj tawm los hais me ntsis ntawd thiab. Ces qhov teeb meem tom qab no ces yog qhov uas nyuj muab nws nrau na. Nyuj muab nws nrau sab kawg nkaus li hauv tsib nyuj qus xwb no na yom, Hmoob hais na. Es peb sawv daws yuav tsum xyuas qhov tseeb qhov yog thiab peb mam li ua. Ho peb cov poj niam Hmoob txij no mus los peb yuav tsum tsis txhob hais tias peb muaj muaj cai thiab uas nim no peb lub thaj tham hluas nraug deev hluas nraug na yom. Peb yuav tsum tsis txhob ua li ntawd. Peb yuav tsum xyuas qhov tseeb xyuas qhov kom yog, txawm koj tus txiv tau ua dhau thiab ua tshaj zog los koj zam txim rau. Lawv txawm tsis khwv nyiaj rau koj, siv tsis yuav koj noj los koj twb muaj cai ne yom, koj mam li mus hais kwv hais tij hais neej hais tsav twb muaj ne yom. Peb cov poj niam yuav tsum nco ntsoov tias peb muaj cai peb tuav txoj cai xwb es peb tsis txhob npav qhov tias lawv tsis yuav rau yus noj yus haus yus hnav ces yus mus tham hluas nraug no na yom, es hluas nraug thiaj yuav rau yus noj yus hnav, yus thiaj tsis ntshaw luag tej no. Tab sis peb cov poj niam yog xav no ces xav yuam kev na yom, es peb hloov txoj kev xav, peb muaj cai peb mam li hais cai xwb. Peb yuav tsum tuav peb txoj cai kom khov yom. Thaum peb tuav sab hniav lawm ces peb tsis zoo ua li cas li na yom, ces peb tuav ko ces peb yuav tsum tuav ko kom khov peb thiaj li yeej txhua yam na yom. Es peb cov niam tsev txhua leej txhua tus kuv yeej pom nyob rau hauv Facebook uas sawv daws pab mob siab kawg nkaus thiab chim siab rau tus txiv tsev no kawg nkaus li thiab. Sawv daws yeej foom thiab cem nws kawg nkaus li yom, nws thiaj li tau txais txoj kev npam raws li qhov nws tau ua tseg. Es kom peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum saib thiab tsis txhob xyaum ua li no na. Kawg no ces kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug nej sawv daws txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau hnub no. Es hnub no ces kuv los ntsib peb ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus na yom, vam tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus los yav tom ntej thiab. Yog leej twg tsis tau txhawb nqa kuv, tsis tau kom tiv tam pub rau kuv no los thov txhob ua siab deb na yom, es mus pab kom like kom share kom tiv tam pub rau kuv tshooj YouTube no thiab. Es peb mam li rov qab los sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab. Muaj dab tsi peb mam los sib tham dua na yom, sawv daws nyob zoo os.